Puag thaum ub muaj ib lub zos Hmoob, hauv lub zos Hmoob hauv txawm muaj ib khub niam txiv laus, nkawd tau tu ib tug me tub. Tus me tub ntawd muaj lub npe hu hais tias Yeej Koob no. Nkawd tau tu nws vim hais tias nws niam nws txiv tuag tag lawm. Tsis ntev ntau xyoo tom qab ces tus tub Yeej Koob ntawd txawm loj tiav hluas. Nws loj hlob los yog ib tug me tub uas zoo nraug thiab siab zoo thiab khwv noj khwv haus. Lawv lub neej kuj tsis txom nyem, kuj nyob nyog. Thiab hauv lawv lub zos ces txawm muaj ib tug me ntxhais zoo nkauj, nws lub npe hu hais tias Kab Lias no. Tus ntxhais no nws niam nws txiv lawv muaj nyiaj thiab lawv muaj meej mom. Ces cov neeg zej zog lawv tsuas cav thiab lawv tsuas qhuas nws hais tias nws yog ib tug ntxhais zoo nkauj thiab nquag heev. Yog leej twg tau mus ua nyab ntshe yuav zoo heev, tsis hais tus laus tus hluas los lawv yeej ntshaw tag kom lawv tau nws los ua lawv tus nyab. Tiam sis mas qhov tseeb Kab Lias thiab Yeej Koob nkawd twb sib tham, nkawd nyiag sib tham xwb, tej laus twb tsis paub hais tias nkawd sib tham. Nkawd yeej sib nyiam los ntev lawm. Yeej Koob yog ib tug neeg uas nyiam yos hav zoov, muaj ib hnub nws thiaj li tau mus yos hav zoov. Tiam sis mas nws ho mus pom ib tug kwj deg, ces nws thiaj li txiav txim siab hais tias nws yuav mus haus dej tom tus kwj deg. Nws thiaj li taug kev mus rau tom tus kwj deg. Thaum uas nws mus txog tom tus kwj deg lawm, ua cas nws ho pom ib tug ntses dawb uas zoo zoo nkauj pw rau sab nraum cov xub zeb. Ces nws thiaj li txiav txim siab muab tus ntses ntawd saib ua cas tsis tau tuag, ces nws thiaj txiav txim siab muab tso mus rau hauv pas dej lawm. Ces tus ntses ntawd thiaj li mus, ces tom qab thaum tus ntses mus hauv pas dej ces nws thim rov qab los tsev lawm. Uas nws tsis nco qab ntsia nram qab, txawm muaj ib tug ntxhais zoo zoo nkauj twb los zaum ntsia nws, zaum pob zeb saib nws lawm. Tus ntxhais ntawd ces txawm yog tus ntses ntag. Ces tom qab nws los tsev, nws los nrog nws pog thiab nws yawg nkawd noj mov tag, ces nws thiaj li txiav txim siab tias nws yuav mus ntsib Kab Lias. Tiam sis thaum nws mus txog pem Kab Lias lawv tsev, ces nws tau mus hnov uas Kab Lias niam thiab Kab Lias txiv nkawd tab tom hais rau Kab Lias. Nkawd tsis pub Kab Lias tham nws, thiab nkawd paub txog Kab Lias nkawd txoj kev hlub lawm, nkawd thiaj li txiav vim hais tias Kab Lias lawv yog ib tsev neeg muaj meej mom. Dhau ntawd los nws tau hnov ces ua rau nws poob siab thiab nws tu siab heev, nws thiaj li txiav txim siab rov qab mus pem tus pas dej, tus dej pem. Ces thaum uas nws mus txog pem ces tus ntxhais nkauj ntses ntawd yeej nyob pem tos nws lawm, thiab tus ntxhais nkauj ntses yeej tuaj zaum pem no tos nws txhua hnub. Ces txawm pom ua cas nws taug kev tuaj. Dhau li ntawd ces tus ntxhais nkauj ntses nws kuj zoo siab heev, thiab ua cas nws saib tus tub Yeej Koob tuaj txog ua cas nws lub ntsej muag yuav ntshaus ntsho xwb, nws tsis muaj ib lub suab luag li lawm. Dhau qhov ntawd los tus ntxhais nkauj ntses thiaj li mus hloov nws cev khaub ncaws, ces nws thiaj li txiav ua ib tug ntxhais zoo zoo nkauj, ces nws thiaj li los txog rau ntawm tub Yeej Koob, ces nws thiaj li tau los nrog tub Yeej Koob tham hais tias yog vim li cas hnub no tub Yeej Koob ho ua lub ntsej muag ntshaus ntsho, muaj dab tsi. Ces txij ntawd los ces nkawd thiaj li sib tham. Los tau ntau lub hli tom qab, ces Yeej Koob thiab ntxhais nkauj ntses nkawd txawm sib tham sib muab muab siab, ces Yeej Koob niaj hnub taug txoj kev tuaj mus ntsib ntxhais nkauj ntses nram tus kwj deg. Nws yeej tsis paub hais tias ntxhais nkauj ntses yog ntses, tiam sis mas nws nyiam nyiam ob niag sib tham sib sib haum siab lawm ces nws tsuas tuaj ntsib tas li xwb. Dhau ntawd los ces nws thiaj li txiav txim siab tias nws yuav yuav, nws thiaj li los hais rau nws yawg thiab nws pog nkawd. Ces hmo ntawd nws txawm mus nrog ntxhais nkauj ntses nyob, ces nws thiaj li hais tias nws yuav yuav ntxhais nkauj ntses. Ntxhais nkauj ntses thiaj li hais tias yog koj yuav kuv mus koj puas hlub kuv tiag mas? Tias kuv hlub koj kawg. Ces hmo ntawd ces nws thiaj li coj ntxhais nkauj ntses los yuav ua poj niam lawm. Ces hmo ntawd nkawd thiaj li tau pw ua ke saum nws lub txaj. Tag kis sawv ntxov ces nws pog thiab nws yawg nkawd thiaj tau mus hais rau nkawd cov phooj ywg zoo siab heev uas nkawd tau nyab lawm, thiab nkawd tus nyab yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj heev. Ces cov neeg hauv zej zog cov tub hluas hauv lawv txawm pom hais tias nws tus poj niam zoo nkauj tiag tiag, raws li nws pog thiab nws yawg nkawd qhuas ntag, vim lawv twb tuaj pom kiag lawm hais tias ntxhais nkauj ntses nws zoo nkauj npaum li cas. Lawv thiaj li tseem hais tias tseem zoo nkauj tshaj xeev laus tus ntxhais lawm thiab. Ces txog thaum Kab Lias hnov tau hais tias Yeej Koob mus yuav poj niam lawm ces thiaj tau ua rau nws quaj thiab poob kua muag. Nws thiaj li txiav txim siab ua ib siab mus yuav txiv lawm. Thaum nws mus yuav txiv nws kuj tu siab kawg vim hais tias nws hlub Yeej Koob heev. Txij li ntawd los tsis ntev tom qab ces ntxhais Nkauj Ntses thiaj li tau los xeeb tub. Nws lub cev kuj muaj ib tug me nyuam ntxhais. Dhau los tom qab ces nws thiaj li yug tau ib tug me nyuam ntxhais uas ntxim hlub heev, ces nkawd thiaj li muab nws hu hais tias Paj Nyiag. Thiab nkawd kuj ua lub neej uas muaj kev kaj siab thiab luag ntxhi los tas li lawm xwb.